Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamu kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion nitu hata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata nitu hata, jumulu mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Amen. Hata nitu hata na gabe jamita di minggu apen na paduahon di tanggal 7 Desember 2025. Ima hata nitu hata na dienet sian Evangelium Matius bidutolu ayat sada rodi ayat 12 doho topik minggu paubahamuma rohamuna ainunga songgop harajaun banuagi cangi. Bertobatlah, kerajaan sorga sudah dekat. Hujaha mari kita tapai hutiuk mari bagasan rohat tabe songonoma di dok hatan itu hata. Dungi di laun-laun ni ari hehe masih Yohanes Padidi marjamita di halongonan Judea. Nin nama paubahamu marohamuna ainunga songgop harajaun banuaki cangi. Ibana do na pinabuan ni panurirang Jesaya ujunani dokna suara ni nama jauh-jauh di halongonan pature hamuma dalad di Tuhani pahorno pamuma si dalanan nai. Ibulu ni unto do ulos ni si Johannes huli-kuling do hohosna akasi hapor do situ ni loba do si panganonna. Dungi lahoma pangisi ni Jerusalem manopot ibana songoni doho sudi halak Judea rodi saluhut akan maringanan di labung ni Jordani. Jadi di padidihon si Johannes manasida di aik Jordani dung ditopotibe dosana. Alai dinani idana torok parise doho saduse manopot padidion nei nin ama madok nasida. Hamu anak ni uluk ise do na mangajari hamu pasidikon rimas narosogot. Parbuiho kamuma natama pabua naung muba rohamuna. Jala sotung didok kamu di bagasan rohamuna si Abraham do amanami. Ay hudok matuhamu terjadi hod debatado anak di si Abraham si anak kabatuon. Ay nunga pola apetak ketudaling niak kahau. Ope si tabau ma nasahau naso marparbuihon nadingkan. Jala sidabu honoton tu api. Ia au aik do hudidihon tuhamu madokon paubahor roha alai adul gumogodo narosian pudiku gari mabuan sipatuna hurang tamado peau. Didihonon ni ido tu hamu to di porbadia dohot api. Di tanganna do purpuran payason nama pardigianna papungon na do emena tu sopona. Alai tutungon na do anggo hurak kami tu api na soramitop. Ima hatani tu hata. Isi do si Johannes Padidion. Hama kadongan saha porseaun memang dangapala godang dapot tita hatorangan taringot tu si Johannes Padidi. Alai na pasti say godang dusyak kita nama dok si Johannes Padidion ima salah satu sian murid manang sisian ni Tuhan Yesusi. Manang sisian haholongan ni Tuhan Yesusi. Dungi arong do musim madok ba idui panurak ni buku Johannesi inna rupani. Nah dohonom ma tuhita saluhu na dangi si Johannes Padidi. Jadi molotajahan non beritana memang ba tibudo ibana mate. Jala hidupnya berakhir di sebuah talam. Molotajaha di Lukas sada ayat 57 ayat 1 ayat 20 di sido boy tu makkasan no tajaha taringot tu ibana. Jadi boy do honon hirana raptubu do si Johannes Padidion dohot Yesus. Jala molo di Lukas sada ayat 70 nomi macetak kasdo di dok disi patujolo ni buhini Tuhani do ibana laho paturehon aka dalanna patujolo ni buhini Tuhani. Jadi boy do hono nakamang dohot tamuinang
Si Johanneson ima sahalak perintis manang si totas naburdo ibana. Molotuk tapartudus rupani ya dus do ibana songo sahalak polantas. Taboto do polantason ate molo adok sahalak pejaba ro rupani tu sada luat sai pitorido perjuluro. Marhite motorna doho sirene na meraung-raung. Nah molo liwati di rohani jolma pasti adok pejabat naro tu luaton. Soni marupani. Akhirna perhatian ni jolma dak tu polantasi tu nani iringan ni ibana ido dipudini motor manang na dipudini kareta naido isi do naro nin narupani. Alai marhite-hite sirene manang marhite-hite motor nai gabe hehe jol marupani lao marnida manang mamereng nasangapi. Jadi ima si Johannes padidi soni ma hadirion narupani. Sadar do ibana disi bahwa holap patujulu ni Tuhani do ibana. Jaladakya di do ibana nakpe songoni balgani ulau nai rupani dakya di do ibana gabe ubalga ibana sian Jesus naroi daong. Baliksa odo di do ibana di Johannes 3 ayat 30 yang go ibana patut lam gadda lam moruma angguau inna ibana rupani. Ia harus makin besar tetapi aku harus makin kecil. Songonima jiwa besar ni si Johannes. Jadakia disuluki bahna guarni Tuhania te. Seorang pelopor, si totas nabur, dan gabe disuluk ibana guarni Tuhani. Seorang pribadi yang rendah hati, dan apala terberita ibana lapatanna dak pola belga guarna songonna asing, ala yang go peranna manang ulauna tung macai belgado di adupan ni debata. Ayarong do songonia te akamang do hotamu inang anggo guarna soina marupani terberita sahatu si barbar losung. Alai terberita pe ibana dada alani ulaun ni ibana dadinggan baliksa alani ulaun ni ibana nahurang dinggan do. Dikenang halak ibana alai dada alana adong rupani sitio pun sian ibana. Molo di partikion nuangon buido hato pato jol mafira late itor terkenal ya dong do halak gabe terkenal setabihamu bahola nakka hata naso denggad do haruar siapa mangan nai alai gabe terkenal ibana terberita ibana rupani datung na adok sitio posian ibana. Jadi pas do songon ni do nya kapar lawaki anggo amat taon ninna rupani ditikina roina sida mangapuli dung mati amat tai godang do si ngoton ninna alai datung adong si tiruon. Nah adong do jol masongoni godang do nian si ingotos sian ibana alai datung adong si tiruon. Anggo si Johannes dak songoni ibana hatik pe pribadi na dilupaun halak do ibana alai yang go peranna di haroroni Yesus Kristus tu portibion macai balgado. Jadi tabereng do nakiningat di bagas saturpuki songo dia ibana bahkan membuat sipatu naipe dakta maau inna ibana. Songo ni marupani toruk ni rohana dan kesempatan dalam kesempitan di ibana. Molo tabereng songo ni nakirupani peran ni si Johannes. Jala memang jujur sahatu tikion apalagi di zaman-zaman ni kartu Natalia te hirasohiado terbigi hita di kartu Natali adong guarni si Johannes rupane enatu migod do sinterkelas te aka nasingi terberita daripada si Johanneson di drama-drama Natal cerita Natal hampir tidak pernah diberitakan tentang Johannes. Alenak pesokoni batuk sangat-sangat berperan do ibana pelopor perintis manang patujulu ni Tuhanido ibana ima si Johannes padidi hamu kadongan muba bertobat oma seruan manang nasinurahon ni si Johannes padidi
marhite jamitana di halongonani di padang gurun Judea di dok molo di hata Indonesia. Paubahamu marohamuna ainunga songgop harajaun benua gicangi. Ima isi ni jamitani bana. Ima ipola ni jamitani bana. Ima penekanan sian ibana. Hamu kamang dohot tamuinang molo di dok muba berarti manolsoli, menyesali, repent, nina rupani di hata Inggris. Jadi molo didok paubahamu marohamuna, lapatan ni solsolihamu marohamuna. Menyesallah akan perbuatan-perbuatanmu. Atau sesalilah tindakan-tindakanmu yang tidak benar itu. Ima molo didok muba, menyesal, manolsoli ate. Jadi molodang adong penyesalan akamang dohot tamuinang disada-sada halaki dak toho dope namuba. Molodang adong dope panol solio di ibana dak toho dope namuba. Unang lupa hita adong do nanidok na Kristen KTP. Maksudna Kristen tanpa pertobatan. Kristen do ibana di KTP nai di kartu tanda penduduki toho do Kristen ibana. Takas do disi tersurat Kristen Protestan, Kristen Katolik inna rupani disi alai Kristen tanpa pertobatan. Adong do songoni rupani. Hama kamang dohot tamuinang ikut takas museta boto muba manang bertobat tangbui marujung holan di panol solion. Jadi molo tabigina kididok rupani sahalak na bertobati ikom muba menyesal manol soli ibana. Alai dang marujung disi rupani bertobatani. Manol soli menyesal holan pintu awal dope. Arong dope akka pintu-pintu lain na ikon boluson ni ibana. Manang ikosaha do ibana tu na berbuat, manang na bertindak secara konkret, secara nyata. Idua satu tu na bertobat. Dia ka arinak salpu ngatapat orang irupane songo dia halak na bertobati. Muba molo didok muba songon ahado si pasing gabe ribur seperti kepompong menjadi kupu-kupu yang indah, yang cantik. Ima rupane. Jadi dang boy holan nama nol soli ikon adong do perubahan na sangat mendasar adok tindakan di ibana. Ayadong do halak na mengaku bertobat hape olo dope kumat ate manobonoboru pani sahit nai kumat sahit nai. Taingok do pera dia kajamita na salpu ni dok adong Kristen tomatate. Kristen hari Minggu tobat, Senin sampai Sabtu kumat. Arong do Kristen na songoni rupane. Anggu hari Minggu nai soi nama badia ni ibana. Alai salpu hari Minggu masuk tu hari Senin satu hari Sabtu manobo mamuse sahitna nalilingi kumat may ibana. Hama kadongan saha porsyaon data bodo begion manang edde honon edde batahi na marjudul hodo inang ni gelleku na ninay rupani didok disi muba na maaw inang ni gelleku nebana dang olo biao na marleha-lehai tabu hidu begion jala mangedde honi peolo do sappe pipi rupani mata dihayati do edde hola di suku-suku na toho do songoni manang na hola di edde doi rupane hodo inang nigeleku ineba mubana maaw inang nigeleku dangolo beau namar leha-lehai. Wah, serius di mana mangedehon edde. Alai buharo na tutu di lapangan. Tohodo muba sotung na hola di edde di mana muba te.
Hola di edei do ibana rupani manul soli. Anggo pada kenyataan na tongdo sahit na lilingi manobo dijebu nang dibalian. Arong dodongan nami na beruon takpala pinabua warna tiki kuliah. Huro haduk say dipikiri ibana gumudang do sahit na marisapi. Setabi tuak kadongan na marisap. Akhirna dido ibana matu dirina tang marisap biau na ibana. Pokokna nga manul soli biau dang dinggak kape na marisapin. Jadi memang arokyad do pe sigaret na Jadi tadani na muba ibana na bertobat ibana di palokot to ibana ma tuding ding ni kamar nai sigareti dilem ilem isi. Jadi hami nama merek petong buti salu wah luar biasa nggak bertobat be tang marisa be sianu ninna hami marupane satiki luar biasa senna hami. Saminggu lewat, 2 minggu lewat, 3 minggu lewat. Pau pak mingguhon horo arak tartau ni bah na berupa ni naso marisa binga mulai be beri-beri ijuri nga mulai daktabobe pamangani. Akhirna laus sigare na pinalokoton ni ba na didingdingi do muse sada-sada dibuat lausi do muse diisap. Dakpola si pabua guarate. Ima jorupa ni taringok nakamang dohot tamu ina nami. Ai tabudu madok mubah. Ngajora biau. Dang ulau ku besongoni, dang marleha-leha biau inna. Murado madok songoni alai kenyataan na datung apala persis songoni ate. Hamak kadongan tada dina muba ikon adongdo hatarida anna. Ikon adongdo parbuena. Ido didok dibagas saturpukon. Parbuiho kamu manatama pabua naung muba rohamuna. Hasilkanlah buah yang sesuai dengan pertobatan. Ido didok si Yohanes padidi tuaka parise dohot sadusei. Jadi sutung adok kamu napa jago-jagohon anak nisi Abraham dohami. Ya maksudna molonunga anak nisi Abraham dak perlu pertobatan. Rosi Yohanes maddo aseboto amu kana nyuluk inebana. Jala hola si Yohanes do nabarani sia jamita maddo anak nyuluk. Baik kamu maju kabar jamite. Wala jongjok kamu di langgatani, hamu sudah anak nyulukin hamu majo. Asa ilotak kamu isi. Yesus idang ni paluas bahung minggu naro marjamida. Do paruluk itorin naro pan itu hida. Wala si Yohanes do nabarani madok songoni sial langgatan. Anak nyuluk. So utung dipikir hamu ala anak ni sia berahapamu. Ninna nasida, inna si Yohanes rupani. Siap batope buru jadi honon ni debata. Anak ni debata inna ibana. Molo na tutu hamu bertobat. Ulah kamu nadenggan. Parbiho kamu natama. Ima si Yohanes. Pokokna akamang dohot tamu inang akan aso marparbihon parbuih natama nung ngarade takke laho manaba. Songon hau na so marparbuih tabaon na dwe. Jadi songon ido nak kita. Nunga rade panutu ngape nunga di parade akan asomar parbue tutungon nado debon nado tu parapiani alani saya ta parbue homma parbue nadenggan jumolo muba mahita dungi ta parbue homma parbue nadenggan parbue natama mardomu ngajonok harajaun banua kicangi amen martangiang mahita. Moliate di Tuhan di hatam na hubigi hami, pasu-pasu mai, pauraton di bagasan rohanami be. Asa di parbuih katami, parbuih nadinggan, parbuih natonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.